Де дика хуьлда шун, хьоме бераш. Вайн урокан тема ю цхьана тайпанара, цхьана тайпанара боцу къастамаш. Урокан Ӏалашо цхьана тайпанара, цхьана тайпанара боцу къастамаш къасто хаар ю вайн. ХӀума цхьана агӀор билгалъечу къастамах цхьана тайпанара къастамаш олу. Масала, дикачу, оьздачу гӀуллакхаша стеган сий до. ХӀокху предложенехь дикачу, оьздачу цхьана тайпанара къастамаш бу. Хаттар хӀотто вай цу шина къастамна. Мухачу дикачу, мухачу оьздачу? Цхьатерра хаттарш луш болу къастамаш цхьана тайпанара къастамаш бу. Цхьана тайпанара къастамаш дагардар эшарехь олу. Царна юкъе запятой йолу хуттург хӀотто йиш ю. Ткъа хӀинца хьовсур вай цхьана тайпанара боцу къастамаш муьлхарш бу. Цхьа хӀума тайп-тайпанчу агӀор билгалъечу къастамах цхьана тайпанара боцу къастамаш олу. Масала, ламанан сихачу хил дехьа а девлла, юха а шерачу новкъа девлира тхо. ХӀокху предложенехь билгалбохур бу вай къастамаш. Ламанан сихачу цхьана тайпанара боцу къастамаш. Хьовсур вай хӀинца уьш хӀун къастамаш бу. Ламанан стенан, сихачу, мухачу аьлла хаттарш хӀитто вай. Цхьа хӀума тайп-тайпанчу агӀор билгалъеш бу и къастамаш. Цундела царах цхьана тайпанара боцу къастамаш олу. Баьццарчу тогӀи чухула гӀовгӀанца охьаоьхура чехка, сирла, хьаьӀна хи. Баьццарчу тогӀи чухула гӀовгӀанца охьаоьхура чехка а, сирла а, хьаьӀна а хи. Чехка, сирла, хьаьӀна — уьш дагардар эшарехь болу къастамаш бу. Вайна цу шина предложенехь запятойш муха йохка а, хуттургаш муха хӀитто еза а хии. ХӀинца вай вешан хаарш толлур ду. Лаьмнашна тӀебижира гуьйренан шийла малх, ӀиндагӀаш дахделира. Арахь лаьттачу ткъевне Ӏаьржа гуьйренан буьйса яра. Хьалхарчу предложенехь болу къастамаш цхьана тайпанара боцу къастамаш бу: гуьйренан, шийла. ШолгӀачу предложенехь болу къастамаш ткъевне, Ӏаьржа цхьана тайпанара къастамаш бу. Вай теллинчу предложенеш юкъахь шу ца кхеташ дешнаш дарий? Делахь, вай церан маьӀна дан хьовсур ду. ТогӀи чухула, ткъевне буьйса. ТогӀи, оьрсийн маттахь аьлча, овраг, впадина, ткъа вайн маттахь цуьнан маьӀна Ӏинан чоь, Ӏинах чу бохург ду. Ткъевне, ткъов, догӀа деана, йочане буьйса, оьрсийн маттахь аьлча, ткъов, дождь с мокрым снегом. Ткъаш, слякоть. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, кхин цхьа болх бийр бу вай. Хийла хилларг, лайнарг, дайнарг дагаоьхуьйтура оцу тийначу сирлачу аьхкенан суьйренаша. Алийша, муха къастор бара аша хӀокху предложенехь юкъара къастамаш? Тийначу, сирлачу цхьана тайпанара къастамаш бу. Тийначу, сирлачу аьхкенан цхьана тайпанара боцу къастамаш бу. Стенца доьзна ду иза? Цхьа хӀума цхьана агӀор я тайп-тайпанчу агӀор билгалъяр ду. Иштта къасто хаа деза цхьана тайпанара а, цхьана тайпанара а боцу къастамаш. ХӀинца вай ваьш тахана дийцинчун жамӀ деш, болх берзор бу вай. Со тешна ю, шу теманах кхетта хир ду аьлла. Делахь а, шу зерхьама, шун дагахь доцу цхьа хаттар дала йоал со. Иштта ду и хаттар аьлча а, хӀетал-метал ала мегар ду кхунах. ХӀуманна билгало гойту къамелан дакъа ду со. Муха ю, я хьенан, стенан хаттаршна ас жоьпаш ло. Билгалдош. Ткъа башхалла хӀун ю билгалдеша а, къастама а? Билгалдош къамелан дакъа ду, къастам иза предложенин коьртаза меже ю. Цу тӀехь вай урок ерзайо. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна. Со тешна ю, шу теманах кхетта хир ду аьлла. Ӏадика йойла шу. Марша Ӏойла.